Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita telah menamatkan 9 bab dari buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3. Bab yang ke-9 kita telah akhiri dengan mempelajari tentang akidah Islam liberal. Islam liberal. Nah, sekarang pada pagi ini insya-Allah kita akan masuk bab yang ke-10. Pembahasan kita dalam bab yang ke-10 ini ialah tentang akidah imam yang 4, yaitu Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad ibnu Hanbal. Dikenal dengan imam yang 4. 4 mazhab. Mazhab Hanafi yang diasas oleh Imam Abu Hanifah, Imam Malik pengasas mazhab Maliki, Imam Asy-Syafi'i pengasas mazhab Syafi'i, dan mazhab Hambali yang diasas oleh Imam Ahmad ibnu Hanbal. Cuma selama ini yang kita banyak tahu tentang imam-imam yang 4 ini dari sudut fiqhnya. Sebab keempat-empat mazhab tersebut diiktiraf oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah sebagai mazhab-mazhab fiqh yang patut dan boleh untuk kita ikuti. Namun sungguh banyak dari kalangan umat Islam, dan tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan umat Islam Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, tidak banyak tahu tentang akidah mereka. Kita dah sebut pada permulaan buku ini. Mazhab fiqh tidak sama dengan mazhab akidah. Mazhab yang 4 ini lebih popular dipanggil dengan mazhab fiqh. Fiqh maksudnya amalan. Macam mana wuduk, bagaimana tayamum, bagaimana salat, bagaimana puasa, bagaimana haji, bagaimana munakahat, pernikahan, muamalat, hubungan insan dengan insan lain, dalam bentuk amalan, itu pembahasan fiqh. Tapi bila menyangkut persoalan akidah, persoalan iman, persoalan kepercayaan, keyakinan, dalaman, urusan hati, itu namanya akidah. Bukan fiqh. Fiqh ini luaran. Amalan zahir. Amalan batin pula yang berpaksi kepada hati,
Itu namanya mazhab akidah. 7, 8, 9 mazhab akidah yang telah kita bahas Syiah. Dia menyangkut akidah. Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Qadiani, Islam liberal. Itu mazhab akidah. Dan mazhab akidah yang paling selamat adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Walaupun Ahlus Sunnah wal Jamaah itu juga mencakupi masalah amalan. Persoalannya, kalau kita ikut fiqh Syafi'i atau fiqh Hambali atau fiqh Hanafi atau fiqh Maliki, kita ingin tahu bagaimana keempat-empat imam mazhab itu mereka punya akidah. Ini yang akan kita selusuri pada pagi ini. Jangan kata akidah mereka itu tak betul. Jangan. Sebab amalan boleh ditolak bila akidahnya rosak. Jadi pagi ini kita ingin ambil tahu apa itu akidah, keyakinan, kepercayaan Imam Abu Hanifah. Apa itu keyakinan, akidah dan keimanan Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Yang jelas mereka bukan pengikut Asy'ari, Maturidi. Sebab mereka hidup lebih awal daripada Abu Hasan al-Asy'ari. Mereka lebih dahulu hidup daripada Abu Mansur al-Maturidi. Semua mereka hidup di atas tahun 300. Wafat lebih daripada tahun 300. Sedangkan keempat-empat imam mazhab ini, mereka hidup sebelum tahun 300. Sekedar ingin tahu, apa akidahnya Imam Syafi'i yang kami selama ini ikut fiqahnya, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal. Yes. Itu sekedar mukaddimah. Walaupun dalam topik Ustaz sebut, kita akan belajar pada pagi ini tentang akidah Imam Abu Hanifah. Selanjutnya Imam Malik, insya-Allah minggu hadapan. Ahad berikutnya akidah Imam Asy-Syafi'i, berikutnya akidah Imam Ahmad ibnu Hanbal. Namun demikian, kita perlu tahu keempat-empat imam tersebut, kalau bukan Asy'ariyah dan Maturidiyah, sebab mereka keempat-empatnya hidup lebih awal, bagaimana gerangan mereka punya akidah? Akidah apa yang mereka pakai? Ini dia. Ustaz rangkum sekali, akidah imam empat adalah satu. Tak beza. Apa satu itu Pak Ustaz? Akidah imam empat yaitu Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal adalah satu.
yaitu akidah sebagaimana yang dinyatakan oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi. Itu sebabnya ada satu buku, satu kitab yang Ustaz miliki, Khudh aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Itu dia, akidah imam-imam yang 4. Bukan hanya dari Al-Quran, tapi juga dari Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Dan sebagaimana akidah para sahabat dan golongan yang mengikuti jejak langkah mereka dengan baik. Dengan kata lain, akidah salafus salih. Akidah salaf salih. Orang-orang dahulu yang saleh-saleh. Apalagi kurun-kurun 3 pertama itu pernah mendapat sanjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khairun nas qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sebaik-baik manusia, manusia yang hidup pada kurunku, kata Nabi, 100 tahun. Yang pertama, hiduplah ketika itu Nabi dan para sahabat. Kemudian kurun berikutnya, muncullah pada umumnya tabi'in, yang hanya jumpa sahabat, tidak jumpa Nabi. Dan kurun berikutnya, yaitu atba'ut tabi'in. Mereka pada umumnya jumpa tabi'in, tidak jumpa sahabat, tidak jumpa Nabi. Keempat-empat imam mazhab tadi berada di dalam zaman itu. Abu Musa al-Asy'ari, pengasas ajaran Asy'ariyah. Abu Mansur al-Maturidi, pengasas ajaran Maturidiyah, lahir atau hidup setelah 3 kurun pertama. Itu kena faham dulu. Alhamdulillah di antara mereka tidak terdapat percanggahan dalam usuluddin. Usuluddin maknanya asas-asas agama. Usuluddin. Aslon itu maknanya asal. Din itu agama. Asal-asal agama, dengan nama lain akidahnya, imannya, keyakinannya, tauhidnya, itu pembahasan usuluddin. Malahan kesemua mereka bersepakat tentang iman terhadap sifat-sifat Allah. Bagaimana keyakinan mereka terhadap sifat-sifat Allah? Mereka imani, yakini sebagaimana yang Allah sebutkan dalam Quran atau disebut oleh Nabi dalam hadisnya yang sahih, atau mereka takwilkan kepada makna lain. Tak. Mereka artikan sebagaimana yang Allah nyatakan dalam Al-Quran. Iman mestilah bersesuaian antara ucapan lisan dengan keyakinan hati. Apa yang hati yakini, itulah yang keluar dari mulut mereka. Itulah yang keluar dalam tindak tanduk atau amal perbuatan mereka. Sebab apabila iman lain, zahirnya lain, itu bukan namanya iman. Bukan namanya mukmin. Barangkali lebih wajar dikatakan munafik, hipokrit.
batin lain, zahir lain. Bahkan mereka bersepakat mengingkari golongan ahli kalam. Mereka keempat-empatnya sepakat mengingkari, tidak setuju dengan ahli kalam, orang yang banyak cakap, lebih-lebih lagi tentang sifat-sifat Allah. Mereka, kalau Allah kata begitu, begitulah. Sebab mereka yakin yang punya diri lebih tahu tentang dirinya. Bukan akal kita yang sangat terbatas. Golongan ilmu kalam ini seperti Jahmiyah yang mengingkari akan sifat-sifat Allah. Dan yang seumpamanya yang sudah terpengaruh dengan falsafah Yunani dan mazhab-mazhab kalamiyah. Itu prinsip. Coba dengar apa komen Imam Ibn Taymiyah. Jangan musuhi Imam Ibn Taymiyah. Jangan katakan sesat Imam Ibn Taymiyah. Ustaz bukanlah mentakdis atau mendewa-dewakan atau mensucikan Ibn Taymiyah. Tapi sungguh banyak tulisan-tulisannya bersesuaian dengan Quran dan Sunnah. Coba dengar. Orang yang awal-awal lagi sudah anti Ibn Taymiyah memang tak mau dengar. Itu sifat yang tidak baik. Kita mesti ambil kebenaran, tak kira dari mana pun datangnya. Bila sesuai, ambil. Tak sesuai, tinggalkan. Tapi dengar dulu. Sebab ingin bersikap ata'na, kami taati, mesti sami'na dahulu. Dengarlah dulu. Ini belum dengar lagi dah. Karena terpengaruh dengan gurunya. Dengar dulu. Coba dengar kata-kata Imam Ibn Al-Qayyim. Imam Ibn Al-Qayyim adalah murid utama Imam Ibn Taymiyah. Apa kata Imam Ibn Al-Qayyim yang perlu kita contohi? Uhibbu Syekh al-Islam. Syekh Islam itu maksudnya Ibn Taymiyah gurunya. Uhibbu, aku cinta pada Ibn Taymiyah. Walakinnal haqq ahabbu ilaihi minhu. Tetapi kebenaran aku lebih cintai daripada beliau. Walaupun beliau itu guruku. Selama ini aku tunggu, aku himpun ilmu dari beliau. Namun apabila beliau berkata sesuatu yang bercanggah dengan kebenaran, tidak. Kebenaran aku lebih cintai daripada guruku Ibn Taymiyah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, andai kata sayang mana-mana ustaz yang menjadi idola kita, silakan. Tapi bila ustaz itu mengajar sesuatu yang tidak ada dalilnya dari Quran dan Sunnah, Quran dan Sunnah kita lebih cintai daripada guru tersebut. Sebab semua manusia tidak maksum kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para rasul terdahulu. Itu sikap yang paling baik. Coba dengar apa kata Ibn Taymiyah. Namun berkat rahmat Allah kepada hamba-hambanya, berkat rahmat Allah kepada hamba-hambanya, bahwa imam-imam yang menjadi ikutan umat seperti imam-imam yang empat dan lain-lain. Ada lagi imam yang empat. Selain imam empat, ada lagi As-Sawri.
Al-Auza'i, Abdullah Al-Mubarak. Mereka tidak ada mazhab tertentu, tapi mereka semuanya imam-imam belaka. Semua mereka mengingkari ahli kalam seperti Jahmiyah tentang keyakinan mereka terhadap Al-Quran, iman, dan sifat-sifat Allah. Kesemua mereka mempunyai satu pendirian dan keyakinan sebagaimana pendirian dan keyakinan salafus salih bahwa Allah Subhanahu wa taala dapat dilihat di akhirat. Di dunia tidak. Di dunia kita tak boleh lihat Allah. Tapi di akhirat sepakat mereka mengatakan Allah boleh dilihat di akhirat nanti. Bagi siapa yang Allah kehendaki, khasnya penghuni syurga. Dan Al-Quran itu adalah kalam Allah, bukan makhluk. Al-Quran boleh koyak. Sebab yang koyak itu kertasnya. Al-Quran boleh basah bila tergenang air. Tulisan-tulisan dalam Quran boleh terhapus sebab semua itu makhluk. Sedangkan Al-Quran bukan makhluk. Sebab Quran itu adalah wahyu. Wahyu bukan makhluk. Apalagi Quran itu semua kita tahu kalamullah. Dan kalamullah itu sifat bagi Allah. Sebagaimana zatnya tidak makhluk, zat Allah, sifat Allah juga tidak makhluk. Sebab bila sifat Allah itu makhluk, maknanya boleh binasa. Allah punya sifat hayat. Karena Allah punya nama Al-Hayyu. Karena Al-Hayyu itu, nama Allah, sifat yang ada di dalamnya hayat, adalah sifat bagi Allah, bukan makhluk. Sebab bila sifat hidup di sisi Allah makhluk, maknanya Allah boleh mati. Dan itu mustahil. Oleh sebab itu, karena Quran kalamullah, kalamullah adalah sifat bagi Allah, maknanya Al-Quran bukan makhluk. Yes. Iman pula mestilah gabungan dari ucapan lisan dan keyakinan hati. Tak cukup iman itu hanya di hati saja, lisan lain. Atau di lisan saja mengaku Muslim, mukmin, tapi dalam hati tak suka pada Islam. Iman bukan macam itu. Sebagaimana Ustaz pernah sebut, definisi iman antara lain, ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu ialah keyakinan yang tertancap di dalam lubuk hati, lalu dibenarkan oleh tindak tanduk atau amalan anggota. Itu iman. Imam Ibn Taymiyah ditanya tentang i'tiqad Imam Asy-Syafi'i. Nah, apa jawab Imam Ibn Taymiyah? Ibn Taymiyah boleh jawab tentang Syafi'i. Sebab Ibn Taymiyah hidup 300-400 tahun kemudian setelah wafatnya Syafi'i. Syafi'i meninggal tahun 204. Meninggalnya, lahirnya 150. Imam Ibn Taymiyah pada kurun yang kelima, keenam. Imam Ibn Taymiyah pada kurun kedua. Ibn Taymiyah kurun yang kelima. 300 tahun, 400 tahun kemudian. Jadi Imam Asy-Syafi'i boleh bercakap tentang
Imam Asy-Syafi'i. Ketika ditanya tentang akidah Imam Asy-Syafi'i, coba dengar apa kata Ibnu Taimiyah. I'tiqad Syafi'i rahimahullah dan i'tiqad salaful ummah, yakni salafus salih, seperti Malik, Imam Malik, As-Sauri, Al-Auza'i, Ibnu Al-Mubarak, ini yang Ustaz sebutkan tadi, Ahmad Ibnu Hanbal, Ishaq bin Ruwayh, adalah sebagaimana i'tiqad masyayikh al-muqtada, al-masyayikh, iaitu tuan syekh al-muqtada, dari kata qudwah, iaitu syekh-syekh yang menjadi teladan bagi mereka, guru-guru yang menjadi teladan bagi mereka. Begitu akidah Imam Asy-Syafi'i. Siapa antara lain imam-imam yang boleh dijadikan teladan dalam akidah? Al-Fudail bin Iyad, Abu Sulaiman Ad-Darani, Sahal bin Abdullah At-Tusturi, dan lain-lain. Barangkali kita tidak biasa dengar nama-nama ini, tapi perlu tahu, inilah orang-orang utama dahulu yang mempunyai akidah yang mantap, bersesuaian dengan Quran dan Sunnah. Tidak terdapat perbezaan pandangan di antara mereka dalam hal yang bersangkutan dengan usuluddin. Mereka tidak ada perbezaan dalam usuluddin, maknanya dalam bab akidah, dalam bab keyakinan. Demikian juga Imam Abu Hanifah rahimahullah, pengasas mazhab Hanafi. Karena i'tiqad yang sabit, yang tetap daripada beliau tentang tauhid dan qadar, dan yang seumpamanya adalah bersesuaian dengan i'tiqad mereka, dengan i'tiqad masyayikhul muqtada tadi, tuan syekh yang terdahulu. Manakala i'tiqad mereka adalah sebagaimana i'tiqad para sahabat, ni yang mustahab. Tabi'in, iaitu apa yang dinyatakan oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, setelah beliau sebut, umatku akan menjadi 73 puak, 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, siapakah golongan yang satu itu ya Rasulullah? Hanya mereka saja yang layak masuk syurga. Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Itu jawaban Nabi. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah, pengikut sunnah Nabi, wal Jamaah, grup yang paling utama untuk kita ikuti adalah sahabat-sahabat Nabi. Karena mereka adalah murid langsung, murid pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi baginda pernah sanjung mereka sebagai insan-insan yang berada pada kurun yang terbaik. Mengapa kita tidak mau ikut? Malah kita yang coba mau ikut mereka dikatakan sesat, dilabel dengan bermacam-macam label. Gunalah akal sedikit. Nabi yang maksum, sahabat-sahabat Nabi yang Nabi sendiri pernah sebut dijamin masuk syurga. Mengapa tak mau ikut? Kita mau ikut pula orang-orang yang tidak atau belum dijamin masuk syurga, yang tidak maksum, yang tak pernah
mendapat sanjungan dan rekomendasi dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang justru kita beria-ia sangat mempertahankan. Malah bila ditanya dalil pula dimarahi. Nauzubillah. Jadilah manusia cerdik sedikit. Yang paling mengherankan, kadang-kadang orang yang termasuk ke dalam golongan educated, yang berpendidikan, dalam hal-hal keduniaan bukan main lagi. Show me the proof. Minta dalil. Tapi masalah agama, tak mau minta dalil. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Fikir balik sebelum dijemput. Sebab musibah demi musibah menjadi-jadi hari ini. Tak mustahil musibah itu menimpa kita. Tak ada jaminan esok petang nanti kita akan hidup. Jangan menyesal. Sebab bila dah sampai nazak, pintu tobat ditutup. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pandangan ini telah dipilih. Pandangan ini telah dipilih oleh al-allamah, maknanya orang alim besar, Sadiq Hasan Khan. Apa kata beliau? Pandangan di atas tadi telah dipilih. Maka mazhab kami, kata beliau, adalah sebagaimana mazhab salaf, yaitu isbat tanpa tashbih. Isbat maknanya kalau Allah itu disifati dengan satu-satu sifat yang Allah sendiri sifati dalam Quran, yang Rasul sifati Allah dalam hadis yang sahih, kami isbat, kami tetapkan, kami yakini, tanpa tashbih, tanpa menyerupakan Allah dengan makhluk. Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar pagi tadi dalam kelas terakhir kitab Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Kita dah tamat pagi tadi kitab ini. Satu di antara perkara yang disebut pagi tadi, dua kalimah syahadat seseorang boleh rosak bila dia mendakwa. Dalam Quran itu ada zahir, ada batin. Yang batin itu pula hanya orang-orang tertentu saja yang tahu. Tidak. Kita mesti memahami Al-Quran sesuai dengan apa yang termaktub dalam Quran. Kalau Allah katakan dia bersemayam sebanyak 7 kali dalam Quran Allah sebut, yakini Allah memang bersemayam. Kalau Allah mengatakan dia ada wajah, katakan Allah memang ada wajah. Kalau Allah katakan dia ada tangan, katakan Allah memang ada tangan. Tapi tangan Allah, wajah Allah, bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayam wajah dan tangan makhluk. Selesai masalah. Jadi tak perlu kita takwil-takwilkan kepada makna lain. Sila dengar balik ceramah Ustaz kuliah subuh pagi tadi. Mazhab kami adalah sebagaimana mazhab salafus salih, iaitu mengisbat, meyakini sesuatu tanpa tashbih. Itu sebabnya hati-hati. Puak-puak yang tidak setuju dengan salaf selalu mengatakan, oh, kalau kita sama katakan Allah ada wajah, itu bermakna kita telah menyamakan Allah dengan makhluk. Golongan itulah mujassimah yang telah menyatakan Allah ada jisim. Masya Allah. Tak takut ke mereka menuduh seperti itu? Takkan kita tak tahu apa makna walam yakul lahu kufuwan ahad?
Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Takkan kita tak pernah baca ayat Quran, laisa kamitslihi syai'. Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Jangankan nak menyamakan tangan Allah dengan tangan manusia. Manusia punya tangan. Monyet juga punya tangan. Tapi tak serupa. Wajah manusia dengan wajah singa sama-sama disebut wajah. Tapi kita dah set dalam minda, wajah singa tak sama dengan wajah manusia. Macam mana pula kita hendak menyamakan wajah kita dengan wajah Allah? Allahu Akbar. Sungguh berani menuduh yang bukan-bukan. Tanzih tanpa ta'til. Kita sucikan Allah tanpa kita menolak sifat Allah tersebut. Inilah mazhab imam-imam utama umat Islam. Ini dia terjawab. Inilah mazhab akidah imam-imam utama umat Islam seperti Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, As-Sawri, Ibnu Mubarak, Imam Ahmad Ibnu Hanbal dan lain-lain lagi. Tidak terdapat di antara mereka sedikit pun percanggahan dalam usuluddin. Demikian juga dengan Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhum. Karena i'tiqad yang sabit daripada beliau ialah sebagaimana i'tiqad imam-imam yang lain, yaitu sebagaimana yang dinyatakan oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yes. Terakhir, ini baru mukaddimah, belum masuk lagi imam atau akidah Imam Abu Hanifah. Terakhir mukaddimah, berikut ini akan kami dedahkan nukilan kata-kata imam-imam yang empat yang menjadi ikutan ramai umat Islam, yaitu Imam Abu Hanifah, akidah Imam Malik, akidah Imam Asy-Syafi'i, akidah Imam Ahmad Ibnu Hanbal tentang apa yang mereka i'tiqadkan dalam masalah-masalah usuluddin. Usuluddin sama dengan akidah serta penjelasan tentang sikap mereka masing-masing terhadap ilmu kalam. Kita masuk. Berhubung masa tinggal hanya 20 minit. Kita teruskan. Belajar ini serius tapi relax. Santai. Itu sebabnya Ustaz bila mau cakap cepat, boleh aja. 2-3 mazhab kita cakap sekali boleh saja. Takut tak faham. Akidah Imam Abu Hanifah yang menjadi ikutan fiqhnya itu umumnya orang Turki, orang Afghanistan, orang India, Pakistan. Banyak pandangan Imam Abu Hanifah yang menjadi pegangan mereka. Imam Malik pada umumnya dipegang oleh umat Islam Asia, Afrika Barat, Tunisia, Aljazair, Maroko dan lain-lain. Begitulah selanjutnya Imam Asy-Syafi'i, fiqhnya pada umumnya umat Islam Nusantara. Imam Ahmad Ibnu Hanbal yang menjadi pegangan utama dalam bab fiqh Arab Saudi, Arabia. Kita tidak tahu macam mana akidah mereka. Yang pertama sekali tentang tauhid. Bahawa Allah itu Maha Esa. Imam Abu Hanifah punya pandangan macam mana, Pak Ustaz? Ini dia. Imam Abu Hanifah berkata, tidak wajar seseorang berdoa kepada Allah kecuali dengannya
kecuali dengan Allah, kecuali kepada Allah. Tak wajar seseorang berdoa kecuali hanya kepada Allah. Itu bahasa mudahnya. Dan doa yang diizinkan serta disuruh oleh Allah. Doa pun tak boleh sembarang doa. Doa yang diizinkan. Tak boleh berdoa untuk kecelakaan seseorang. Apalagi sampai mengutuk. Ini sebagaimana yang disuruh oleh Allah. Adalah sebagaimana yang tertera di dalam firman-Nya. Beliau bawa ayat Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki al-asmaul husna, nama-nama Allah yang baik-baik belaka. Fad'uuhu biha. Panggillah Allah dengannya. Nya itu dengan al-asmaul husna. Itu maksudnya. Allah menyuruh berdoa kepadanya dengan memanggilnya itu yaitu memanggilnya dengan al-asmaul husna. Oleh sebab itu ya Allah boleh, ya Rahman juga boleh, ya Rahim, ya Aziz, ya Jabbar. Segala al-asmaul husna boleh ditujukan kepada memanggil Allah. Kemudian apa kata Allah? Menyuruh. Wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i. Tinggalkan olehmu orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Wa dharu utruku. Tinggalkan, jauhi. Siapa yang patut dijauhi? Orang-orang yang menyimpang, yulhidun. Yulhidun dari kata lahad. Dalam kubur, bahagian bawah sekali, yang dimiringkan ke arah kiblat, itu namanya lahad. Semua kita, termasuk ustaz, bila dah mati, akan masuk lubang itu. Lubang itu namanya lubang lahad. Yang dimiringkan sedikit bagian bawah itu menghadap ke arah kiblat untuk dibaringkan. Dia tidak sama dengan atas. Walaupun lahad ada dua macam. Kalau tanah itu tanah pasir, lahadnya boleh di tengah. Karena pasir tak boleh dibentuk. Tapi kalau tanah liat seperti di negara kita, dia dibentuk. Yulhidun maknanya yang menyimpang. Oleh sebab itu Allah suruh, tinggalkan olehmu orang-orang yang menyimpang dari menyebut nama-nama Allah. Wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i. Allah cakap lain, diartikannya dengan makna lain nama-nama Allah. No. Kemudian apa kata Allah? Sayujzauna ma kanu ya'malun. Mereka akan dibalasi terhadap apa yang mereka telah lakukan. Maknanya akan diazab balasnya. Apa sebab? Azab karena dia telah menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Yes. Kata Imam Abu Hanifah, kita hendaklah memanggil Allah dengan panggilan Al-Asma'ul Husna. Nah, di situlah perlunya kita belajar kitab Al-Asma'ul Husna. Ustaz sudah umumkan pagi tadi, karena hakikat dua kalimah syahadat sudah berakhir. Next week, kita akan mula 9 hari bulan kuliah subuh dengan mempelajari Al-Asma'ul Husna dari awal. Tapi bukanlah awal betul. Taridah di nama Allah yang pertama, iaitu Allah.
Siapa itu Allah? Berasal dari perkataan apa itu Allah? Baru berikutnya Ar-Rabb. Baru berikutnya Ar-Rahman, Ar-Rahim. Untuk itu saja, untuk menamatkan 99 nama Allah, barangkali perlu 2 tahun lebih. Sebab setahun ada 52 minggu, 25 atau 52 ahad. 99 dekat dengan 2 kali 52. Itu kalau terus menerus. Hadirin dan hadirat, bagi yang belum sempat belajar dengan Ustaz tentang Al-Asma'ul Husna, kita ada buku. Atau bagi kita yang sudah mula kabur makna Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, ulang balik. Supaya ingat mengapa topik itu kita perlu utamakan. Sebab kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatu. Maknanya awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Cara mengenal Allah, kalau tidak melalui Al-Asma'ul Husna, melalui tafsir Al-Quran. Sebab Al-Quran adalah kalamullah. Sangat tidak wajar. Sayang Allah. Tapi surat yang datang daripada Allah, kita tak faham. Ingin taat pada Allah. Tapi Quran yang penuh dengan suruhan dan larangan, kita tak faham. Macam mana hendak buat apa yang Allah suka? Macam mana hendak jauhi apa yang Allah larang? Allahu Akbar. Untuk kesekian kali Ustaz ulang, tidak ada istilah terlambat dalam Islam. Better late than never. Terlambat lebih baik daripada tak sama sekali. Pasang azam, niat. Dah pasang azam, ternyata tak jumpa minggu hadapan, kerana mati esok, lusa. InsyaAllah ada kedudukan tersendiri azam kita di sisi Allah Azza wa Jalla. Besar kemungkinan apa yang kita tersalah selama ini, kerana dah ada azam ingin perbaiki, akan dimaafkan oleh Allah. Itu kelebihannya. Belum buat lagi, baru azam buat baik, dah dapat pahala. Abu Hanifah berkata lagi, adalah dibenci jika seseorang berdoa dengan mengatakan, apa kata Imam Abu Hanifah? Dengar baik. Adalah dibenci jika seseorang berdoa dengan mengatakan, aku memohon kepadamu dengan hak si fulan atau hak nabi-nabimu dan hak rasul-rasulmu dan hak ahlul bait, al-bait, al-baitul haram dan masy'aril haram. Kata beliau dibenci. Jangan sebut-sebut itu. Jangan sebut nabi-nabi tersentuh. Dengan hak si fulan, dengan hak malaikat itu, dengan hak nabi itu, dengan hak rasul itu. Apalagi pula ketika berdoa disebut-sebut pula nama wali-wali Allah, berkat Syekh Abdul Qadir Jalani, berkat Syekh Rifai Badawi, Rifai dan lain-lain. Lagilah tak boleh. Adapun kita sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum doa, itu bab lain. Itu bab ibadat. Sebab itu selawat. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu berdoa, kamu tidak awali dengan memuji Allah, alhamdulillah, dan selawat kepada Rasulullah, maka doamu tidak dikabulkan. Itu bab selawat. Bukan bertawasul kepada Nabi. No. Dua yang tak sama. Betul tak bila kita bersalawat, kita dapat pahala, dapat ganjaran?
Itu maknanya selawat itu ibadat. Dan bertawasul ketika berdoa dengan bersalawat ke atas Nabi, dia termasuk dalam bab bertawasul dengan amal ibadat. Dan itu boleh. Abu Hanifah berkata, Allah tidak boleh disifati dengan sifat-sifat makhluk. Jelas. Allah tak boleh disifati dengan sifat-sifat makhluk. Murkanya, redanya adalah dua sifat di antara sifat-sifatnya tanpa takyif. Jangan ditanya. Takyif itu tanya bagaimana. Tanpa ditanya macam mana Allah marah. Macam mana Allah ketawa, macam mana Allah tersenyum, macam mana Allah reda. Jangan tanya. Yang pasti, murka, reda, ketawa, senyum, mak bapak kita, anak kita, pasangan kita, tak sama sekali dengan ketawa, tersenyum, reda, murka Allah Subhanahu wa taala. Semakin clear. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz ada sebut nama Allah atau sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Allahu hayyun, Allah hidup. Wal ustazu hayyun, ustaz juga hidup. Allah disifati dengan hidup. Ustaz juga disifati dengan hidup. Tapi kita sudah set dalam minda kita, hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi ustaz. Ustaz hidup sekarang, sebelumnya tiada. Ustaz hidup sekarang, tak lama lagi akan tiada, mati, binasa, musnah. Hidup di sisi Allah tidak begitu. Walaupun lafaznya sama. Allahu mutakallimun, Allah berkata-kata, wal ustazu mutakallimun. Ustaz juga berkata-kata, dari sudut lafaz, no problem. Tapi makna berbeza. Apa susah sangat memahami perkara ini? Sehingga disebut begini, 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 begini. Itu namanya pembahasan ilmu kalam yang kesemua imam-imam mazhab sangat benci dengan ilmu kalam. Banyak cakap, banyak cakap, banyak cakap. Dan tidak boleh dikatakan murkanya itu sama dan adalah siksanya. Tak boleh diartikan murkanya dengan siksanya. Dan juga tidak boleh sifat Allah redanya lalu diartikan dengan ganjaran pahalanya. Kita mesti mensifatinya sebagaimana dia sendiri yang mensifati dirinya. Allah kata dia ada tangan, dia ada muka, dia ada mata. Allah kata dia bersemayam di atas arasy. Cakap exactly macam itu. Dia maha hidup. Ustaz ulang. Seperti Allah sebut dalam Al-Quran, dia adalah Al-Ahad, As-Samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia maha hidup, maha mendengar, maha melihat, maha mengetahui. Tangan Allah di atas tangan mereka. Yadullah, yadullah fauqa aidihim. Semua Allah dah sebut dah dalam Al-Quran. Tangannya tidak sebagaimana tangan-tangan makhluk dan wajahnya tidak sebagaimana wajah-wajah makhluk. Macam yang Ustaz sebutkan tadi. Wajah singa saja beza dengan wajah kucing. Wajah arnab berbeza dengan wajah gajah. Makhluk dengan makhluk saja beza. Takkan kita hendak samakan Allah dengan makhluk pula. Na'udzubillah.
Cuma orang-orang awam kadang-kadang terpengaruh dengan kata-kata gurunya. Bila kita katakan Allah itu ada tangan, sama bermakna kita dah menyamakan Allah dengan makhluk. Lalu orang awam kata, iya tak iya juga ya. Tak boleh. Allahu Akbar. Tak tahu nak cakap macam mana. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran bahawa buah-buahan di dalam syurga ada namanya rumman, delima, ada namanya tamar, kurma, ada namanya inab, anggur. Di dunia kita juga biasa dengan istilah kurma, delima, anggur. Apakah dalam keyakinan kita kurma di sana karena bersamaan nama lalu rasanya sama? Semua kita akan jawab tak sama, Pak Ustaz. Mengapa tak sama? Oh, di sana lagi hebat. Rasanya tak sama, walaupun istilahnya sama. Macam itulah cara kita memahami Al-Quran. Allah kata dia ada wajah, Allah ada tangan, Allah ada mata. Kita juga ada wajah, ada tangan, ada mata. Lalu dituduh kita telah menyamakan dengan makhluk. Tak tahu kita nak kategori insan macam mana seperti itu. Padahal yang dengar itu terpelajar juga, lulusan universiti juga. Na'udzubillah. Inilah kalau Allah dah tak buka hati, tak beri taufik, memang susah nak terima kebenaran. Imam Abu Hanifah berkata, Allah mempunyai tangan dan wajah. Sebagaimana Allah menyebutnya di dalam Al-Quran. Yes. Ada disebut. Maka apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran seperti menyebut tangan dan wajah adalah sifat bagi Allah tanpa takyif, tanpa mempertikaikan tentang bagaimana wajah Allah. Kita tidak boleh mengatakan tangannya adalah kuasanya. Lihat, beza tak dengan apa yang awak yakini selama ini? Jangan kata tangan Allah. Ini baru Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i cakap perkara yang sama. Imam Malik cakap perkara yang sama. Lalu beranikah kita mengatakan akidah Imam Syafi'i itu tak betul? Beranikah? Itu sebab topik ini dirasa perlu didengar oleh mereka yang bermazhab Syafi'i dalam fiqh. Lalu diartikan nikmatnya, kuasanya, atau nikmatnya. Karena yang demikian itu berarti kita telah membatalkan sifat Allah. Itsbatus sifat. Dan pandangan seperti inilah sebenarnya pandangan Qadariyah dan Mu'tazilah. Kita dah belajar dah Qadariyah, Mu'tazilah yang banyak gunakan akal. Allahu Akbar. Jangan-jangan para pendengar ini banyak juga yang terlibat. Sila dengar. Dalam hidup ini perlu banyak dengar. Pandangan-pandangan yang lain. Abu Hanifah berkata tidak wajar bagi seseorang memperkatakan tentang Allah, tentang zat Allah. Tak wajar kita memperkatakan tentang zat Allah. Bahkan dia sepatutnya mensifati Allah dengan apa yang telah Allah sifatkan pada dirinya. Kita tidak sepatutnya memperkatakan sesuatu tentangnya berdasarkan akal semata.
Maha suci ya Allah, Tuhan sekalian alam. Abu Hanifah berkata lagi, siapa yang berkata, saya tidak tahu. Nah, macam mana? Bagaimana sifat Allah? Lalu dijawab, saya tak tahu. Adakah Allah itu di langit atau di bumi? Lalu dia kata tak tahu. Imam Abu Hanifah kata dia kafir. Allah dah sebut dah. Dia di mana? Allah di langit. Allah dah sebut dah. Kita katakan kita tak tahu. Sifat Allah macam mana? Tak tahu. Padahal Allah dah sebut. Sifatnya dia bersemayam. Dia berkata-kata, dia mendengar, dia melihat. Kita dulu dah belajar Al-Asma'ul Husna. Kalau nama Allah ada 99. Di situ saja sudah terdapat 99 sifat Allah. Sebab dalam setiap nama Allah ada sifat di dalamnya. Lalu kita pula jawab tak tahu. Tapi yang lain-lain tentang keduniaan kita tahu. Sangat tidak wajar. Yang akan menolong nanti menjawab mukar wa nakir. Bukan ilmu-ilmu akademik ini, bukan. Dia ada kaitan dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Lalu dengan mudah kita cakap, tak tahu. Abu Hanifah berkata, siapa yang berkata saya tidak tahu, adakah Allah itu di langit atau di bumi, maka dia kafir. Demikian juga orang yang berkata, sesungguhnya dia di atas arash, tetapi saya tidak tahu, adakah arash itu di langit atau di bumi. Juga tak boleh. Sebab Nabi dah sebut, arash itu di langit. Lihat betapa perlunya kita kepada ilmu. Ilmu akidah. Ilmu agama. Abu Hanifah berkata lagi, Al-Quran adalah kalamullah. Al-Quran adalah kalamullah. Di dalam mashaf ia ditulis. Di dalam hati dia dihafaz, dipelihara. Pada lidah dia dibaca Al-Quran itu. Dan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dia diturunkan. Quran diturunkan kepada Nabi. Itu baru tentang tauhid yang diperkatakan oleh Imam Abu Hanifah. Imam-imam lain punya keyakinan exactly macam itu. Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Kita akan sambung pada bahagian kedua, akidah Imam Abu Hanifah next week insya-Allah, supaya kita boleh belajar dengan lebih tenang, santai, tapi serius. Ustaz padakan sampai di sini.